Nithe kufanele siye ebhungeni sithi nazi izinto ezizawusubmithwa ngokwe-bank statement, ngokwe-annual financial statement zethu zalapha kwamasipala. So besisilanduka uphinde ke ngoku kuba eqalisa uzawuauditha moso ii-finances kamasipala, aphinde audithe i-performance kamasipala, aphinde audithe i-report yonyaka yonke. So zonke ezo zinto kufanele ke ngosibe siyasubmitha kulanduka ku-auditor general. Uthi umthetho nge-31st ka-August kufanele ziyasiwa ku-AG. So kuyanyanzeleka ke ngoku sibe nekhansile before kuyosubmithwa, sithi nazi izinto sizazisubmitha ngokwe-financial statement, nazi izinto ngokwe-annual report ezizawuyo-audithwa i-annual report yethu, ngokwe-performance yethu zonke ke lo nyaka ka-2021-2022 o-audithwayo lusisanda kusuka kuyo. So bekunyanzelekile ke ngoku sibe sinezo item for uba sithi nazi izinto sisisa ku-auditor general kuba sinyanzelwa ngumthetho ukuba masisubmithe, akwazi uzi-auditha zonke, audithe i-financial statement, i-performance yethu kamasipala, audithe nengxelo yethu yonyaka kamali ka-2021-2022, azi-audithe kubuye iripoti. Ezinye izinto kuba ke besinyanzelekile into yokuba ngokweeprojekthi zethu for iminyaka elandelayo, ngokwe-plan yethu for iminyaka elandelayo emithathu besingekayigcwalisi i-PIP yethu, besingayigcwalisi ilantuka izinto iiprojekthi esawuthi sizenze. So bekunyanzelekile ke ngoku ukuba sibe ebhungeni as the executive size neripoti esizocela ibhunga uba nazi iiprojekthi esithi mazenziwe for 2023-2024 kuba sigayidwa yi-Division of Revenue Act ethi sizaba nemali engakunyaka mali olandelayo nakolandelayo ngowesibini nakowesithathu. Okokwethu kukugcwalisa iprojekthi esithi nazi zihambe ziyisiwe ziyoqwalaselwa ngulantuka nguQuarter, ziqwalaselwe ngu-Treasury ukwenzela kuba ziiprojekthi efanele zenziwa ngegrant.